Amprah impri sama dengan mondar mandir atau bolak-balik. Pok, Bang, kali ini kita bakal bahas bahasa Betawi namanya amprah impri. Contoh katanya dalam keseharian misalkan, buseh lu amprah impri aja ya, udah kayak triskaan. Nah, kalau bahasa Indonesianya, lu kenapa sih bolak-balik aja udah kayak triskaan? Nah, itu dia arti kata dari amprah impri. Semoga ada manfaatnya. Jangan lupa dah, biar kita semangat ngejaknya gitu. Subscribe Rumah Komedi Betawi yang ada di YouTube dan juga follow akun media sosial kita yang ada di Facebook, ada di Twitter, ya, Instagram. Terima kasih untuk kenalin budaya dan kesenian Betawi kepada orang banyak. Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.